Sina pufa marosi nei teimi. Morta tu EKALESIA. Olo mauale Mateo suma le ono. Foi upo suma le vadu. Suluiva lua furu. FAITAU malveu upo suma le tolu suma le vadu. Suma le iva. Su tolu suma le iva. Mateo pita upo suma le ono. FAITAU. Ia. Wa maliu atu Yesu ile lau ele o Kaisaria o Filipo. Ona fesilia toi lea o ia i ona soo wa whape atu. Pese ale upu a tangata ia te au le atali o le tangata po ai. Ona la tau whai mai ai lea o le upu a isi o oe o IOANE le baptiso. A o isi o Elia. A o isi o Yeremia. Po se tasi o le au profeta. Ona fetalai atu le o ia ia te ila antou. A o tou. Pese ala o tou upu ia te au po ai. Ona tali mai leo Simona Peteru ua whapea mai. O oe o le keriso, o le alo o le atua soifua. Ona tali atu mai leo Yesu ua whapea atu ia te ia. Amu ia oe Simona pa iona. A waile se tangata na ia whaari atu ai ia te oe. A o lo utamaa o le langi. O te whai atu nei iau ia te oe. O Peteru oe. O te atia e fo ilau EKALESIA i lunga o le nei papa. E le mawhaia fo i e whaituto au se oli ona manu malo iai. O te avatu fo ia te oe ki o le malo le langi. O se mea fo ia te fusifusia i le lalolangi. E fusifusia fo i lea i le langi. O se mea fo ia te tala i le lalolangi. E te tala ina fo i lea i le langi. Le upupa perfectanga na lo tuspa ia alelia IOANE. Le momua IOANE mtau e tolu upe vanu FAITAU. O le faile ang sala. E mai le te apolo la vaia. A wā ngā sala le te apolo talu le amatanga. O le mea lava lea na whaaria mai ai le alo le tua. Ina ia whaau matia e ia ngā luenga le te apolo. Le mea lava lea na whaari mai ai le alo le tua. Ma mao ia le mea na fufua mai ai le sawa Yesu. A mata na fora le tua lo natali au mai mo e mao. Ina wanga sala ia atama eva le amatanga. Il KENESE tolu vai pasuli ma FAITAU. O te whātu puina le whaitanga i ate o lua ma le whine. O lau whanau fōi malana whanau. Nā te tui momoina lo ulu. A o oe te tui momoina lo na muri vai. Se vai la ele mamao te na fora. Ai valo ia mai el perfetto Isaia. Isaia iwa whau peono FAITAU. Awa na whanau mai mo i tātou le tama. Wa fōina mai mo i tātou le atali o i lo na ua le malo. E ngō fōi o ia o le silsilese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whawavau, o le alii o le file mu. O le mamao i o le teimi na fora i le atolo na tali. Pāpea tangata e le sa. Fora i a KENESE tolu. FAAMAONI al perfectanga Isaia iwa. Ai sau Yesu ia MATAIO lo mtau poe wha. Whanau mai e tama. Poa ina le tama moe. Poa mai le tama se e lo na ua le maro. Ai sau le tama. Ai sau le maro. Malo e io state la vivel malo la. Ole sila men sa mal tamale lo e tangata. Sa mal fa sa tonga oe, mal fa sa tonga wa. I me o lo poronga i taua. Lo mole LUKA lo tau pe fava pe sumal baru FAITAU. Wa yo ulunga le nganga o le alii. A wawana whaau mai ia te au e fola le tala le lei e mātitiva. Asi. Wa awina mai au e ia e whaamalo lo i e loto momomo. Lua. E tā lai le saolotonga i le tā whianga. Tolu. Ma ia pupula mata o e tau aso. Fa. E tu saoloto i e ua whasawa aina. 5. Ke vai la telo me sauta male fai. Al visile o e mau e me nan sau Yesu e fai moe.
pe sa lo to e na mea po na te polonga ia o mai le so o te fa pe to mai maula le maliu Yesu mo e pe vai e polonga e pe a mea na tau nene tupu lo o langa o e o tangata ua matua sa lo to a tiri e le atari o le tua po uma no fai Yesu mo e al memo lunga sau Yesu e fai o le nai mo e Mateo lo tau po e suma lo fa po suma pa fa fonga la FAITAU o te whai atu nei au ia te oe o pe teru oe o te atia e fo'i lau EKALESIA i lunga o le nei papa e le mawhai e fo'i e whai to au se oli o na manu malo iai o le mena sau Yesu e fai to tera tangata pa mai e le sau Yesu e fai te EKALESIA alu FAITAU le leitus pa ia pa mai Yesu o te atia e lau EKALESIA na sau Yesu e atia e lau EKALESIA e sau Yesu e fai tanga ministry na sau Yesu e atia e lau EKALESIA Paula fasili le fia fasili o fe o ye le EKALESIA mo ye Yesu o tele EKALESIA lo ya ito la langi temile tele mo lotu o le ilo sto inga lotu sa o tala to ino le lotu te linga la motu o le ilo po fe le lotu sao pa mai tala le stamali o Samoa Viliamu o le ilo po o to sao mai se fe au a mai se fe au fe mai malo ta mainga e se tau lo tau langa i mele lei to ale lei te na me te tau langa ina ma lie Viliamu o le lo po o to sao pe sao fe au la o wo fe au e mai fa malo si mai ma fa pena fa malo si mai ja o te alo fai meia ale voi sa we ia ele final e le tu me o te fai po le lo la le se fie tau ma le tua o tala le tamali o la tunu le ya ta no fai atu le ai a fai la te fie lo po o ma to sao ta si al me te mo wai mai o fea o tu spaia e te pai tu spaia po e sao ma to o la fionga le tu tu lo ia la fionga le tu alla o e FAITAU fai le o so fa misino o fe e sa pe sa o fe aula pe sa o mai fe aula ai te vai mai te la titi te mna tu va va lo la titi a o sa pe va tu ya fe au mai le tu FAITALIA o petalia petelia ai o te ta watu ya o e ave se mai le tu me la va tu ya o le ai mo se meta se tu toe e toe ave se mai le tu pa ele stai me le vo fa tu ana o le fionga le tu le fa vai ai o me la te fa e no si le tu e le fia e le tu pa me la vo e ne te mari le la Samoa le se mea e ai ma se mea na le FAAMAONI al mea iai e ai ma se mea o te toe ia te ia wa ave se uma strip me le tau strip away o matua sola mea na watu e le toe ia ia e ai se mea e le va bea o na sao Viliamu le ai e le tulia so sa e sao le tua ave se pate via le tua o me le tau no e tu le se sa se vai au le ai e lo ai e sao le tua le o na ia o le tua ia sao ai e lo foi mai le tua na o le tua e le se fa luina na o ia la o te fa malo si voi ai tu o le mera ile tua a fa na o me le tua e majority a lua a wa majority a le tua me uma
nei mafafoge, o le o tau no ano fatu le se me to e ave se uma le tu. La o to e mafofone, a o le sa. Pa wal me lo wol ese ma, no wol ese ma na tusi. Te o sa vale se la wol ese al fare la sa. E tu para o me Viliamu fatali mai la fa mol. No fatali ai. Ai sa uve mai o tusi le tusi. Ave ma al copile. Pa wal na le me la e te wol te mine. O na tusi da mai ata ma. A mea uma na mele tua sila tu se tele mea alofa. O toi ave uma ele tua na mea alofa na ave yatea. O no le leo stai mea na fai mai le tua. O jalo e longo yatea. No fai e alofa le tua yatea. E alofa le tua lo tamaa. Mea uma e lava tu lo tamaa yatea. Mena o le tua e mua. A fai tele stai. E ave se uma ele tua maua. La wale e se mea. Ule la oe pe te whaiere whinaro le tua pere ai. Ai au te tau tino ia to e ame se uma e le tua na me alofa na matu mao e. Pea le wharo o ma leu stai. Amene. E o la le fio mai e Jesu. Fio mai Jesu sau ni ia lulu. Sau tonga. Pa sau loto ia te oe. Pasau roto ya cha ta mawelo le fa ai pata si le IOANE o todo sumaro ia e lo na chele pele toto e le fano se ta si fa tu ya ti ai ya mo e ya ne o la fa ma ti no e mawelo le fa e ma tiro e ma wale o le fa ya Jesu ke bicho ya e sa uni foi te ma wale o le fa o no Jesu a veces pate vi ya yo ya e tu ma opera le sile o fea e le rotu moni le le rotu nei Samoa a tau tino e fa pe o rotu FAAMAONI nei moni. O le iloa ne EKALESIA po fea ele monio le EKALESIA. E ia sa po failonga iloa ele monio le EKALESIA. A Jesu o lo ia i MATAIO sulonu fa po sumarano te fa fonga FAITAU. O te whai atu nei au ia te oe, o pe teru oe, o te atia e fo i lau EKALESIA i lunga o le nei papa, e le mawhai fo i faititoa o se oli o na manu malo iai. Lo iai a failonga i lo ai. Lo iai sa tu spia i lo ai le EKALESIA a Jesu. Sili alo whalongo mai. O na e alu o e faitalia o e lau fufuanga ma lau whamasinonga. Peta tonu iai pele ai. Ai te tonu tu spia o lo iai a. E te Pai lo me yo ari tonu le EKALESIA nai lo le EKALESIA moni na Jesu. Awa nei faseina oe. Awa avesile fe le EKALESIA moni. Pe mai le wali o le EKALESIA moni le EKALESIA fe finanga lo Jesu. E wa utile te natali. Po wala utile natali. Le tali natali ta wele ta o tangi fala bea. Awale tau sao pola le EKALESIA moni. Le EKALESIA moni e fitu stepu o iai. E te vai alo stepu e fitu. O ina e te lo EKALESIA Jesu le te whapsangai. Alu iai roa te lotu ai mai tapu ai ai. Stepu o mua. Te to FAITAU mai whamemole. O te whai atu au nei ia te oe, o pe teru oe, o te atia e fo i lau EKALESIA i lunga o le nei papa, e le mawhai e fo i faitoa o se oli o na manu malo iai. E upo suma le fitu. Una tali atu leo Jesu a whape atu ia te ia. Amu ia oe Simona pa iona, a wae le se tangata na ia whaari atu wai ia te oe,
a o lo tama o i le langi. E mo mua lava, o le kalesia Iesu, o le kalesia o le whaalinga mai le atua, whai ai. E le te whaalinga si tangata. E le no fwa tangata fia whai whiau alu whai whiau. E le no fwa tangata fia whai te rotu alu whai te rotu. Le ai. Se i wana ngawa a mata e le atua. Whamai ar salamo salua fitu. FAITAU mai le whai salamo salua fitu. A whai ele a matai. A whai ele a tia e Iova le whale. E ngā lulu e fua i lātou o e a tina e. A whai ele leo leo e Iova le a ai. E mata ala fua o le na te leo leo ina. O le fai longa numero tasi nai te ro le kalesia moni e Iesu le te lotua. O lo o iai se visiona na mai le tua. O le tua e ana le visiona. E le se visiona tangata. O le vision na mai e le tua matai le lotu. E le se mea mai e tangata. O le mea na mai le tua. E leo tangata na whaari a te oea o le rota maa o le rangi na whaari a te oea. Pau po sufitu na e ai a. A ero te kalesia na i roa le whaaringa na mai e le tua ia, fia roa. O le whaaringa na mai e le tua ia te ia. Pau po sumaruaru. O te whai atu nei au ia te oeo, pe teru oe. O te atia e fo ilau e kalesia e lungo le nei papa. Ele ma fai e fo e fai to au se oli on manu malo iai. O te atia e lau e kalesia. O le kalesia na le se kalesia se tangata. Le se kalesia se aina. Le se kalesia se nu. O le kalesia le tua. A fai o le wharinga na mai le tua. O le tua la ona le wharinga. O le tua foi la ona le kalesia. O le kalesia le tua. Ele se kalesia se tangata. O le ua taurangi tangata whamai. O e lotu a Viliamu. Ele se lotu a Viliamu, lotu lea. Lotu lea Iesu e te lotu ai. Pai ai tangata whasao whamitanga ele se kalesia Viliamu o le kalesia Iesu. Ele se kalesia Viliamu. Fai ando fai a tau mai Viliamu e se kalesia Viliamu. O le kalesia leo te aru wasi pseto le kalesia le tua na mai e le tua. A mata e le tua whawai e le tua i Samoa. A vese pate vi ai le tua. Viliamu le aru tu tonga i le seina, fai ele se tulanga o iai. Sau mai lua awa tonga awa Samoa. Ao le tua siri atu taua o ia ona le kalesia. O le kalesia Iesu. Mai le tala le tua vai po su malvado. O te atia e fo i lau e kalesia. O te atia e le atia e se tangata. Le se na o fa nga luenga se na o fa fiau. Fa fiau ia o la to e tilai. Fa ve o na mawal ma fa fiau le mai. Talitas. Mawal le mai le ma fa fiau ona o fo. Fa ia le kalesia. Tase tangata la fe mai na te faia o le tua. Faia le tua le kalesia, ave se pate vi ia le ri. Tau te leo mai ono se le leo Viliamu e feifiau. Tau te leo mai ono so poto e feifiau le ai. Musu a le tua ia o e mai sau. O le tua na mai a oe. Ono le tua le fai nei lotu. Amen. Era vele lo sumai ono le tua musu ya te oe. La e tau su e te fai aua vesi fai pole a me a Viliamu fai. Le se maneta. Le foi sau sila i o tou.
Paua le nganga le tua le nganga le tonu oi. O le tua le fai me le tonu le kalesia le. E vai o te au maorta tu fulu e ka. E le ise le voleva tau fatau se fulu e ka le ai nei. E le fa pe anu o na fi fa tava o leva fatau. Fa sala la u fa fi se fulu e ka nei. Ale o tato mo se fulu e ka nei vai te. Ave se pace via le tua. O ia vai lo ai e sawa. O le atuana le kalesia. E fia voi lo loto e le vea se kalesia fai e le atua. Guarda si na fai lo ilo le kalesia moni mal FAAMAONI le atua. Mo muor falinga mai le atua lua le kalesia e fausia e su tolu. O Yesu o io le kalesia e fau le kalesia e lunga o ia. Non foi le malo si fa benar foi ai. FAITAU foi po suma mal. O te atia e fo ilau ekalesia i lunga o le nei papa. E le mawhaia fo i e whaitoto au se oli o na manu malo iai. Le kalesia manu malo. E le se kalesia foi ina le kalesia le. Le kalesia manu malo. Tanga wele FAITAU tato manu malo e malo. Le voto e malo voi so ya. Malo su e ka nei malo. So se mea manu malo. E ave se patiana le kalesia ya. Le kalesia manu malo. E le manu malo la taua e manu malo no le tua. Manu malo ai le tua. Pe ave to ave ina e umai foi manu malo o no Yesu. O le kalesia nei tate ia le kalesia manu malo. Ma ele me fai e tose o le manu malo ia. Talo fai e tose o le. Nau e talepe whao matia. Oi me whao mea. Ai lau te le me whaia. A walawa ne e fefe se te moni. E fefe o te moni a te oe. A vai me te moni oe sa balbali atu o pe sa wai oe. E langa sol te moni so se me olai. A leo le langa oe. So se me te olai. A wane i fefe e se tangata se te moni. Pai e ro uso leo taftafa. A wane i fefe se te moni a te oe. A wane e fefe se te moni. E fefe o ke mongi pa vai mai se balbaliak. A leo le aka o ke mongi pa se balbaliak. Awai loa ke mongi la wala. Kua fefe ke mongi pa loa wala. Kasi akala ke mongi o saubol kama. Ele me fai ka kol kama rosio kama le sau. Ava ko el fofinge mosalemi le si ke mongi ke lea. Ava ko mal famo moe. Ela ko ke mongi le fa joki ke nge mosalemi. E fa mai mo ko ke mongi le il fofinge. Ele me fai ngo fa joki ke nge la fai meo. Fai asi umir angelu la ya fai ka fafa. Si le kolong malos iro malos. Ele me fai la ngo fa joki ke nge la yo. Ngal me ma o angelu la pe. E lo e malos ya kolong angelu lo sa lo ke mo yo. Dalam me ke pala ai. Pamaya kala ku so e si le malos yo le lo to toni ya cho e na lo le. Ki apolo la lang. Ya ve so pate via le tua. Ole kale ya malo si le te ai. Le malo si no e malo si no le li.
mena da te malolosi ai ono le tua. Le ekalesia foi manu malo. Le ekalesia foi ina. Ato te manu maloa. Ole alava folinga vai ai manu maloa. Ole falinga por fai lo no. FAITAU foi po sumalipa. O te avatu fo ia te oe ki o le malo le langi. O se mea fo i te fusifusia i le lalo langi. E fusifusia fo i lea i le langi. O se mea fo i te tāla i le lalo langi. E ta tala ina fo i lea i le langi. Ai ki o le malo le langi. Alo sua se ekalesia o ia ki o le malo le langi. Ai loa e le ingi ki o le malo le langi le ekalesia. Ngala me mai mo kote kai mi kia luia. Kia lu fua ngale ngama ekalesia le se ki o ia. Afa mai asu o ke fua ia ki o le malo le langi le ekalesia. Pa ai le ekalesia o ia ki o le langi. Koe whaafonga mai la whai kawa. Whau po sumalipa. O te avatu fo ia te oe ki o le malo le langi. O se mea fo i te fusifusia i le lalo langi. E fusifusia fo i lea i le langi. O se mea fo i te tāla i le lalo langi. E ta tala ina fo i lea i le langi. Ai dale ekalesia o ia ki o le langi. Alu ke loku ai. Mai mau folo walu le loku e le ai se ki o le langi. Pa o ngai mau mea kinga. O lai ai. O ngai mau mea kinga e le se ki. O lai ko ngai ki o ka vale. Ma vale ki o fai ko o lo poko. Vale ki o lo fale. Vale ki o lo pusameri. Ai le se ki o le malo le langi. Pa il fato tua. Ro e ki o le malo le langi au tau whao ngā ki ngā le malo le langi. Pe mai aso te avatu ki o le langi. So se mea to te tālai la langi e tala ina le langi. So se mea te futusia la langi e futusia le langi. Alo whao ngā ki ina le maro langi. To tite o ti mai e le whao ngā ina ki o le maro langi. Nā e rea e lo pusa. E roa ia mao e ki o le maro langi e le whao ngā ina. Pai lo e tangata toftafa. Alu ia whao ngā ki o le langi. Pablo foi ele no pe va ver whao ngā. Se ka kopara ngoro pe va ver whao ngā. Pai po riva ma lo sulu. Pai kau. O te avatu fo ia te oe ki o le malo le langi. O se mea fo e te fusifusia i le lalo langi. E fusifusia fo i lea i le langi. O se mea fo e te tāla i le lalo langi. E te tala ina fo i lea i le langi. Ona vavao atua i lea e ia i ona soo. Auane i lātou tau atu i se tasi. O ia o Iesu le keriso. Whawhea kakala le ki o le maro langi. E kala le kakalo. Kakala le kuia o lua. Ma kakala le kakalo. Malilie whakasia o lua. Se me kero malilie ila lo ngei mai e whai lunga. Se me ko ki kāla ila lo ngei ka kāla lunga. So se me ko ki fususia ila lo ngei. Fususia ila lunga. O le kila ma kakala. O le kuia o lua. Se vai la e la whewa ia le kuia o lua e se me. Tanga whewa ia le kuiro. Pa wale mea mo mia o le kui. Lua i oe whakasi. Kakala malo langi. Whewa i pea e lea kui. Anga lua kui wale wanga maua. Whairo iai. Whai ka ngapi kau wafu. Anga ia kui iai wale wanga lua maua.
Abla vele ya se lo kui me no faya. Faya ya kilo mai ya ola la me mo ya le fa ka ka mo fa ka. Faya ya nga ya kui lo ko lo mo. Awal me ka ko faya le pizza, o ka we misa. Dan me mo ka we misa, le se me le mo ka we misa. Anga lo ko fa ka se ma wo le wo mo. Pawangal mera pakali melang la kuya la lang awo mandia bakachika ko wole bang mo e vai melang sole kwa ese panga wole kwa apala ka ke loko fa le ese era ko memo Polinga ba ya ngale ka sia Yesu la lang e ka ke ya eu foi lá na pongile foi aqui minha olha lá na pongile lá vestida de ai mere porque ela vai aí a minha uma ela vestida só o viai ela alfa suas oficina ela se pv ai mere ai viai lo ela me capisce do ai Agakaya fiang pongi el mea wo ba ko le ko ya kia. Awa falongo mai le ka ki le ki mal kala le kui. Le mea ke ro kui mo lo uso le mea ai fa le ko. Ya bia le li. Fa lo uso ngai fa fa le o ke me le fa o le fa ma mai. Ai pe folinga mai o le chega fi so le fi so. Ya FAAMAONI le kuala ko EKALESIA. Pawa lo sa. O kiki aga ko kamu. Ko kasi ba so le koe. Le rawa le kala so le ko aku ko sa. Pule o le o sa ke mi kalai. Pe ai uma ficaria olha sala com a carga com um pouco amene FAAMAONI la saga com roya everything must go pule ya pa oya ai mau e FAAMAONI le se be ko pole ngambia ya moi mai le tua FAAMAONI la vai la fala FAAMAONI la EKALESIA Olo tau sipera le EKALESIA. EKALESIA moni mal FAAMAONI. Mato awai le EKALESIA na. Ia ve vai mato membolo EKALESIA. Le EKALESIA Yesu Kristo. O tele mo EKALESIA Samoa. Abaro te fia le EKALESIA Yesu. EKALESIA le na fata wina lo lava toto. Ia via o el mato tua. Pe ana fai o le lo falena. O wa mato